Ndabona umuntu mwicaranye bashobora kuba utamuzi, ariko je ndamubona ngaho. Akaruru kenshi cyane, akaruru kenshi cyane. Tumwereke urukundo, twasa amatoroshi. Iyo ndirimbo arayikunda cyane. Tumwereke urukundo, amatoroshi yacu hariya, hariya, amatoroshi ya, merci beaucoup, amatoroshi yacu, ladies and gentlemen, amatoroshi yacu, amatoroshi yacu, zitanu hariya, zitandatu, 3000, n'abagura abantu batandatu. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Akaruru kenshi cyane. Hey, hey. DJ. Mahinduka DJ Good. Ho nuko banyakira. Oya. Suko banyakira. Dushaka dukome induru twese. Twese dukome induru munyakire neza. Dusubire simatara. Simatara twagiye. Tena tunyakire. Yes. Subira muzine, subira muzine, subira muzine, subira muzine. DJ, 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 wait, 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 umviriza, umviriza. Ndabonye igituma agize amanyama se wiwe, engojya yicaye ngaha. Halo, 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 halo. Umwasi beza, umwasi. Kazwe! Asa asa asa. Kuramo kuramo. Kuramo kuramo. Bantu b'Imana gute? Sawa? Banje kwenda ndabasaba ikintu kwera. Ijya ndabasabye ikintu. No munsi ndabatera inkuru. Gusa nshaka ko niyo mwumva idatwengeje mutwenge. Umve. Naje gukorera amahera namwarisha amahera. Y'iminsi menshi. Yego. Si menshi ukuntu. Nagira nsabe rero umuntu aza gutwenga wese aca ndaba dusoza. Twagiye? Oya basi. Mumbabarire. Papa yaje ngaha. None maramara imbere ya papa. Mumfashe twagiye? Ego kweri mumfashe kweri. Nagiye kureba amahera mahinduka naza kumpemba. Mwese nabwiye amaze amezi 6 akorera ngaha adahembwa. Murabizi? Babareka gufata video. Emwe gusa rero je ndakunda abavyeyi bacu. Abavyeyi bacu hari igihe abika akantu akazondera aho akazokubwirira akabura. Urashobora gutaha ukavuga ati je bose mva ndwaye nk'uko Mahinduka yabivuze, ndwaye nk'ino, ukaza ubwira ati papa je numva ndwaye nk'ino, ni amatelefone nakubwira, ni amatelefone urumva urubavu na telefone bifatiye, ni amatelefone nakubwira. Uraza uvuga ati je papa numva ata appétit ngira, ni za telefone mwirirwako gute muraho none. Oya gusa uno musi nabwiza ukuri musa neza, mwikomera amashi, mwikomera amashi, musa neza. Alo gute super yaje uno musi katababona super yaje. Gusa rero Musaga musa neza. Je ndakunda Musaga nkuko nkunda rero na Mutakura. Hari abantu bo kumutakura ngaba bahari ntabahari. Musaga Nima Kinindo Ngagara. Ngagara. Je gusa rero ndakunda ama quartier. Twebwe iwacu kumutakura niho ushobora gusanga hariyo umuntu yabuze akazi avuga ati jewe ntegerezwa gutanguza isengero, ntegerezwa gutanguza isengero. Ugasanga arabuze akazi agaca atanguza projet ya restaurant. Iyo restaurant yitwa La Perseverance, kwihangana. Iyo restaurant rero ugize commande niho baja kubiteka, baja kubiteka bagize commande. Iyo restaurant akabona yuko umenga na amahera ntayaronka, yaca asaba bansomere, aca yuguruza isengero muri rya zina nyene ryitwa La Perseverance en Jésus. Kandi rero mu gutanguza isengero avuga ati nije nzo kwitoreza amashikano. Murabizi namwe abapasitori, mufashe musomere akarongo. Ni Bible, ni Bible, somera. Maraki kigabane cya 3 umurongo w'10: nimuzanye ishikanwa ryose ry'icumi. Nimuzane ishikanwa ryose Ry'icumi. Umviriza rero, surinya, surinya, surinya. Muzane ishikanwa ryose ry'icumi. Haravuga ngo muri Maraki 3, haravuga ngo muzane ishikanwa. Bantu b'Imana, nagira mbwire rero umuntu wese yumva ashaka gutanga ishikanwa, atange uko umutima wiwe umubwiye. Ntiwifate, ntiwifate wo kumva ati nimuzane ishikanwa ryose. James rero nta ndabona abanyamusaga, ndakunda abanyamusaga. Ese nibagiye, sinigeze ndabifuriza umwaka mushasha, umwaka mushasha, umwaka mushasha. Abataronka abagabo mubaronke. Gusa ico nshimika ku muronka amahera, amahera ndayabifurije mwese. Hama ku musaga ndabifurije amazi mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ariko rero bahora bavyitwaramo mu bintu byo kubura amazi. Iyo tugiye mu Kinindo iwacu, mu Kinindo iwacu, iyo wabuze amazi haba hariyo amatanki inyuma ya 2 millilitres, 5 millilitres, 10 millilitres. Unamenya ko amazi yakamye, uguma woga. Hariyo Ngagara, Ngagara yacu babise ingunguru bakase. Ingunguru bakase iri muri toilette, kubera ko bashasa gake, ayo mazi aranagwira, usanga ari aho nyene gusa. Hariyo rero iyo bita Musaga. Hariyo Musaga. Musaga bafise akabido ka jaune kamwe kavamo amakoto. Isuku bakagirira, je no kanyweramo amazi niko kaguma muri toilette. Allo, good, murakomeye. Je mura uno musi umeze neza vraiment. Sports uno musi yateye iteka. Tugira twakire sports. Mwabonye ingene ameze nk'ubu. Tugira twakire sports aza turirimbire ya ndirimbo yacu. Ndawukunda gose, je ndagufana kubera ko ijya ndirimbo yarankozeho. Naririmbye mbere ko nja kw'ishure, ca ndadubura. Hari ikintu batazi sports, abantu bavyibushe nka twebwe. Hari ibintu bidufata ngaha byita amafrottement. Iyo utanabona yuko hariho umuntu ariko arakuramutsa, uri gutambuka nk'uko. Merci beaucoup, murakoze.